Ơ tơmai tơ ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua, tŏ tui amăng hrơi Khua tal năm. Ƀing ta hmư̆ črăn hiăp tui ơi Matthêô, črăn 5, glông 1 truh 10. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră Tơlơi Klă Mơ̆ Brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Matthêô. Ƀuh phung ană plơi pla, Yêsu Khua đĭ čư̆, dĭng dŏ hăng pơtô ƀing čuăt tui, tơkai rai jĕ hăng Ñu. Yêsu Khua hăm bah pơtô laĭ kơ gơñu tui anai: Mơyŭn mơak kơ ƀing pô hmâo pran jua, krăn glaĭ kơ gơñu pô ƀun rin hin tap. Yua kơ dêh čar pơtao adai, dêh čar gơñu yơh. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô čŏk hia, gơñu amra hmâo tơlơi alum. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô djŏm rơneng, gơñu amra sơkă tŭ lŏn tơnah kar kông ngăn. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô mơham mơham kơ tơlơi tơpă, gơñu amra trơi. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô thâo pap ñai, gơñu amra sơkă tŭ tơlơi pap ñai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô agaih amăng pran jua, gơñu amra ƀuh Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô pơjing mơak rơngai, gơñu hmâo anăn ană Khua Yang Adai. Mơyŭn mơak kơ ƀing pô arăng kơpĭ kơpet yua kơ tơlơi tơpă, dêh čar pơtao adai gơñu yơh. Ơ tơmai tơ ayŏng kiăng khăp. Sĭt mơ̆ng hrơi anai, hrơi dua, ƀing ta hmư̆ hiăp tui ơi Matthêô, črăn 5 anai. Amăng anai hmâo sapăn tơlơi mơyŭn mơak kơ ƀing ta, čang kơ ƀing ta ngă tui. Lui hĭ tŭm tơlơi ƀing ta hưp ham, kiăng dêh čar, kiăng lŏn tơnah anai. Kiăng kơ ƀing ta ngă tui tơlơi mơak Yêsu Khua. Kiăng kơ hmâo pran jua djŏm rơdu rơneng, thâo pơtrŭn ta pô mơ̆ng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh, Yêsu Khua Ñu laĭ mơyŭn mơak kơ ƀing pô hlơi krăn glaĭ kơ ñu pô ƀun rin hin tap. Sĭt pô ƀun rin hin tap jing ta čang ta krăn glaĭ kơ ta pô tơlơi soh sat, tơlơi ngă ča ngă čot. Djŏp tar tơlơi hơdip ta ƀu gôp ôh hăng Khua Yang Adai anŭn yơh. Tơdah ta ngă tui anŭn jing hiam yơh hăng tơlơi hơdip ta. Hăng mơyŭn mơak mơ̆n kơ ƀing ta tơdah ta čŏk hia kơ amăng tơlơi soh sat ta, amăng tơlơi hơdip ta ngă, ta krăn glaĭ, ta hia kơ tơlơi soh ta, hăng ta thâo kơhmal, thâo pơkra glaĭ tơlơi soh ta anŭn yơh. Lĕ mơyŭn mơak yơh kơ ƀing ta hmâo tơlơi hơdip ta ngă tui mơ̆ng Khua Yang Adai pơtă, bruă Khua Yang Adai pơtă. Anŭn yơh čang abih bang ƀing ta amăng tơlơi mơyŭn mơak amăng hrơi anai čang ƀing ta ngă tui mơ̆n, djŏp ta rem nong tơlơi hơdip ta čang kơ gôp găl hăng hơdip khăp tơdruă, ngă na tơdruă, čang thâo gum djru tơdruă, thâo pơtrŭn ta pô, thâo luă gŭ tŭ hiăp hăng Khua Yang Adai, hăng pơtô tui djơ̆ amăng tơlơi hơdră Khua Yang Adai pơtă. Tŭm anŭn yơh tơlơi ta jing amăng tơlơi hiăp Khua Yang Adai kiăng. Tŭm tơlơi anŭn kâo hmâo pơjưh, tŭm tơlơi anai bơni kơ Khua Yang. Amen.